Salut Nicolas Esther, chez Christina. Je sais pas qui va pouvoir m'aider, donc j'ai fait juste une petite vidéo pour vous montrer mon problème. Je voulais montrer à la tutrice comment mettre des restrictions pour afficher l'article et l'examen en même temps, parce que les étudiants doivent lire l'article avant l'examen. Puis il se passe quelque chose de vraiment bizarre. Je vais juste faire ça vite vite. Et donc, quand je modifie les restrictions, là, je vais juste mettre, je mets une date de début, je mets une date de fin. Ok, je mets à jour et puis je publie. Puis je fais la même chose pour l'examen du RAC 2. Donc je mets une date de début, je mets une date de fin, c'est la même date de début, la même date de fin. Je sauvegarde et je publie. Donc voilà, donc je voulais montrer à la tutrice qu'est-ce que l'étudiant verrait c'est, après avoir fait ça, là, pour lui montrer que les étudiants ne voient pas. Donc j'ai pris le rôle de l'étudiant fictif. Et puis quand je clique sur mon contenu pour aller voir, j'arrête pas d'avoir un message d'erreur. Puis c'est pas seulement avec l'étudiant fictif, c'est aussi quand je rentre avec ECTU01 que ça fait ça. C'est pas la bonne section. C'est dans la section 951. Et donc l'étudiant aussi a la même erreur. C'est seulement dans la section 951, j'ai testé dans 952, puis ça a l'air de fonctionner comme il faut. Donc je comprends pas. Puis en fait, ce qui arrive, c'est que j'ai fait beaucoup de tests, là, juste pour voir pourquoi il y avait un problème. Si je laisse... C'est vraiment, on dirait que c'est vraiment l'examen du RAC 2 qui cause le problème. Si je mets des restrictions, mais je le laisse en brouillon, et puis je refais le même processus, ça devrait fonctionner. Donc, on peut maintenant aller voir le contenu. Et puis on voit que l'article est publié, puis on voit évidemment pas l'examen parce que c'est en mode brouillon. En tout cas, ça paraît juste être dans la section 951, le cours 22552, section 951. Donc, comme si j'aimerais ça montrer à la tutrice comment afficher les choses, mais si les étudiants après peuvent pas voir l'examen, ben ça sert à rien. Donc, j'aimerais ça que vous regardiez ça. Merci!